To the work, to the work, we are servants of God. Let us follow the path that our Master has trod. With the balm of his counsel our strength to renew, let us do with our might what our hands find to do. Toiling on, toiling on, toiling on, toiling on, toiling on. Una good morning, all of una wey dey listen to me today. My name na Williams Glory, and I bring una the Open Heavens on the Go for Pidgin. The Open Heavens Devotional na daily message book wey the General Overseer of the Redeemed Christian Church of God, Pastor E.A. Adeboye, write. Today na Friday, 8th March 2000.